Кӳлемӗшре пулӑ нумай пӗтнӗ. Сӑлтавне яваплӑ ведомствӑсенче ӗҫлекенсем тӗпченӗ. Тӗплӗнрех Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Ку видеора ҫынсем пулла ӑскӑчпа ӑса-ӑса илеҫҫӗ. Шултрисене хӑвараҫҫӗ, вӗттисене каялла яраҫҫӗ. Хулара пурӑнакансене ку тӗлӗнтернӗ. Темиҫе кун маларах ку вырӑн пирки хӑйӗн блогӗнче Алексей Никитин ҫырнӑ пулнӑ иккен. Пулӑҫсене илӗртме мар, влаҫсене лару-тӑрупа кӑсӑкланма. Мана питӗ пӑшӑрхантарчӗ ку япала. Мӗншӗн тесессӗн пулли питӗ нумай курӑнать. Сывлӑшӗ ҫитмест вроде вӗсен даже. Шӑтӑкки мӑнӑ мар ҫав таса вырӑн шывлӑ. И вара питӗ кӑсӑклантарчӗ ҫак япала мана. Алексей Никитин экологипе чылай ҫул кӑсӑкланать, анчах та кун пеккине пӗрремӗш хут куратӑп тет. Хула ҫыннисем те астумаҫҫӗ. Жалко, конечно, пӗлместӗп, кам, кам только кун пек тунӑ. Шел, конечно, ун чул вилне была. Пузаливӑн микро экологи ӗнтӗ нарушаться пӗлтерет. Чӑн та, кашни хӗл тенӗ пекех сывлӑш ҫитменнипе пулӑ вилет. Анчах та кӳлемӗшри лару-тӑру хытах шухӑшлаттарать. Ҫакӑн пирки социаллӑ тытӑмра шӑв-шав ҫӗкленӗ хыҫҫӑн ҫеҫ лав вырӑнтан тапраннӑ. Ҫут ҫанталӑк министерствипе ытти яваплӑ ведомствӑра ӗҫлекенсем темиҫе хутчен те кӳлемӗше ҫитнӗ. Пулӑсене кислород ҫитменнине палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем кӗпер айӗнчи вакӑра пухӑннӑ. Кунти шыв кислородпа пуянрах, апла пулин те чылай пулӑ ҫӑлӑнайман. Ҫут ҫанталӑк министерстви ҫумӗнче обществӑлла канаш пайташӗн Андрей Мироновӑн сӑмахӗпе юлашки ҫулсенче кӳлемӗшри шыв самай чакнӑ, курӑк ӗрчесе кайнӑ. Ҫакӑ лару-тӑрӑва ҫивӗчлетнӗ. Ку ыйтупа прокуратура та кӑсӑкланнӑ. Специалистсем шыва ҫеҫ мар, пулла та тӗпчӗҫ. Ҫакна каласа хӑвармалла, Шупашкарти кӳлемӗше вырӑнти влаҫсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Уйрӑмах Инженерная защита организаци. Ҫакӑн пек хыпар Ҫут ҫанталӑк министерстви хӑйӗн сайтӗнче вырнаҫтарнӑ. Анчах та хула администрацийӗнче пире ҫакна пӗлтерчӗҫ. Кӗпере тата ытти хатӗре чӑн та вӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Анчах та шывшӑн яваплӑ мар. Лару-тӑру мӗнле аталаннине эпир асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Игорь Ульянов.